Party mungrok party awino party wi tongo hnei social media ni bisingtei awai khlaijagai tongmarongno khunjukaya angna bagai char salo nai muthang bedek ni bkhaktei tei DM collector ni bkhaktei kok kcharja kha haste ni lukurongno Baksa borok rok kisa misa amchayo jatigoto bulai toglai ongoi tongo hinoi ereng kotma piri tongo abo bai hastini tongkachang te bayapchari ni halogno derawai tongo tibra hasteo abo haipate mungkroi joto nangma amchayo naimotang bodol karak yapri sei tongo lukurokno abotoi ereng kok rogno khnayoi tongna bagoi kobokjago jesa nangsukmani kok tongkhe eba sina hingkhe norokni ganani police stationo sahordi hambai